Video ini saya tujukan untuk honor-honor Jupiter MX ya. Kalau shocknya udah mati atau udah bocor, sampean ganti pakai shock Jupiter Z2 ya, kanan kiri sampean las bagian atasnya, terus sampean las tuh bagian bawahnya seperti ini. Ya ini dijamin jos gandos pokoknya. Ini kalau kena marka jalan ini nggak bakal lihat seliut ini. Seperti ini caranya ya, bagian atas dilas, bagian bawah dilas ya. Semoga ini video bermanfaat ya buat honor-honor Jupiter. Kalau misalkan shocknya bocor, sampai las saja pakai punya Vega atau Jupiter Z.